Mbuyande, neri nkogoakera esimi yane otari kobogoria. Naigwete mama nakogoserete lakini ndemereri tiga aywo namokwanerete agantiga pi, namanyete ntari gokwana. Tiga naywo bono gose mama okonyuoma gose ninche ogocha konyuoma. Tiga na mama aye nabo are igo noche omonere. Inchuo noo mambia oyio chianga chiane twende. Togotwara omoyo omobe igo. Mama nabo are namokwanerete aye inchuo mambia tosoke twende. Sawa. Naigure bono aye. Aye. Sawa. Nakonacha egento inche nare gokora ki? Igo bono tori gocha? Bono naende ninki eki gwachakera ase tori gocha? Ase nagotebia inchuo obogori chianga togenderere tosoke togende naye, tiga na amang'ana a mama. Aya bono na amang'ana a mama agokora onsi iga. Doctor agocha kombutorera esimi, ngokwana. Mama oyo lakini inki agonchandera iga? Igo mama totaeti inye omotete mbere nyomba. Nyuma obwane mbe gochi koba buna. Narorire egesunte ase amaiso ao, amaiso ago nang'ainire sana, narorire egesunte ekenene sana, tigari rigoro, tigari kabisa, noroche, mama omino akong'ainete ebinto ebinge. Ase igo, rero nkogotoma gochia asare, omotebie agotebie ekeene gionsi. Na kama tari kogotebia, kama tari kogotebia, oirane bakese. Kwaigwa? Kwaigwa? Lakini omoganga nki tonkonye rituko ria rero? Mama tari gocha gokora binto biria. Buna bono ochire ase ebigete, otari komokwania esegi tari gonkwanera, konacha. Nyaboke, inki bono omonto orarigie orosana ama, omonto oranyore kwarumerwa gose? Naye tori gotaka eki kenka buna abanto bande. Omanyete ngotaka nagotegerera buna okwa, naki ogoteba? Eh, bono ngokoboria ng'aki, inki oroche omonto oranye koikaransa ama aria Naye chinsana kwandeta iga, inche moka, nomanyete ase moka obo nigo akare gonchokana? Naye kwandeta iga ase nacha, ng'aki naende okomboria? Aye nomosacha oo. Rende ango mokao, renda mokao. Ayio onsi pi rende bono inche ki nakoboria ase obuya, ayio onsi pi amokane nkai are? Maswali tintageti ombori, renda mokao, ase akare gonchoka natomaeti ninche oroche ase ng'isaransete, tari akwandeta. Nyaboke lakini nogoteba ng'a yaani ituko ndiyo orabutware amasikani gocha ase ende onsike buna ng'a Aye nimbwate nosigete, omokungu. aye no omokungu ogotwara inki? Onya gotarera mokane ng'a akonya gotara mokane. Inki okondendera inche okombori ng'a ng'isaranse tari gotega inka inki ngokora ka? Onye mokao taiyo inche nigo ntigane. Timbasa gokorenda mono. Tondinde mono rende mokao. Inche kwanza tiga totige ayio ng'a bono tari ara nacha. Inki kwamaete nkonyora kware? Eh eh, namaete ngokoumera nare. Bono ntagete nkoborie iga Nyaboke. Bori. Nobwate idea ng'a okoenda kwane aria oande otwe amatoke? Bono buna ondoche iga ning'ende mogondo gotura ritoke, ngokorera ki? Buna ondoche iga ning'ende gotura ritoke gose okogesa? Bono tiga ndaborie, bono rende mokorusuka ase eng'encho nkari naye oroo, naye okorosia endagera nyomba. Ritoke mama omino otuete, oigwete? Ritoke mama omino otuete akaira ase airete. Tomasa komboria gochia ime mono igoro y'amatoke tokosane naye. Bono, bono aria amatoke aria momaete ng'a Tiga nagontebia ebinto ebi Gose nimaete nkwariete? nangaragareti sana. Eh? Aye tigana na ebinto ebi ogontebia. Mama agakogaragaria? Eh, mama omino angaragareti. Naki agokogaragaria? Nomanyete ng'a nachaka seri producer? Keracha Producer. kondiki, Victor. Eh. Eh, keracha kondiki. Nomanyete egento amokorera? Bono ng'aki agokorigia? Emesiki naye okobugia siku hizi? Emesiki ngori gose nere obwanete konyoma. Producer akonyome? Producer anyome. Kwani producer nki arera atari konyoma? Otiga aria aria atang'ani onywe buna na producer. Aria nigo aria. Eh? Producer bono otagete. Oyo nare omosacha nanyore orankonye obogima obo bwane. Natemire gokwana na mama chingaki chinyinge, mama tatageti gontegerera pi. Bono genda bono, genda bono iga, omotebie agotebie ekeene. Kama tari kogotebia, omanye koirana gocha iga iga, omanye kogotebia ekeene. Genda buna natebire igo. Lakini nyaboka bono lakini noesigete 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 lakini oko abana otigete aria Aye tata. eh abana otigete aria. Okagare nomanyete ase are, Eh? ebi torokwana na ebing'ao gwachire komboria ebing'ao, amang'ana ya abana bakare sobo, noigwete? Aye bono nigo nkomboria nore lakini tomanyeti ase mokaga kare gonchokana, onyure obeire. Lakini bono bono lakini tiga nakoborie, omanyete naende mokana oyo ndoche ng'a naende mwamochakire mwamochakire eng'encho gete mwamochakire buna mwakorete Nyamusi akagenda. Nokeroche kwanza, Eh? nokeroche. Naende a- a- naende tiga ng'inyore buya mambia, nabo nyanchama abwate orunyomba obora, ngochi gosoka ng'a naye nkai asuke gochia rende gose noare nyomba amaate, taiyo. Buna nkominyoka epaara iga nyanchama Chiomanyete bakomonyora. omase komboria ase eng'encho tari mokane, tari tari inche namorete naye obwenerete komorigia. Inche inki okong'era ase bono ekio ogontebia? Igo naigwete na nkogotebia. Tosikane. Abana abamo bono ekeire twabeire buna ababisa Aye omanyete Alisababu. bweka toroche ase oroche nagotebia. Bono kwabeire Alisababu tondochi ng'a inche nomwana one. Nagotebia ng'a aye bweka toroche ase oroche. Naki nkogotebia ng'a Aye na mama mwanche mwancha, mokore ebiasara biaino, inche mborori ase okonyora. Inche nagotebia, obuya tata ere nimote eki namotebi nkwanchera nare. Igo noigwete? Tari borai boria kwaretete iga aria. Nyaboke ntari tokore iga. Inche tigokora kende. Amang'ana amokana ere motigana nere pi. Naki kegare totari gotenena nonya nogwesibwa bwesibia onka agachokora ka bosongo. Naki gekora otari gotenena bwesibeti. Rora buna ore. Bono naye Bono aye na omwana oyo, aye bono neba ng'a Nyaboke, yaani nyaboke naende iga kwairana kwang'ea kong'ong'ora. Erigereria, erigereria Eh, buna ore. bono okoba buna ande iga tokonyara komanya ase enkoru. Aye, toma- Kwamboria are ase enkoru. Bwesibi kwamanya kobwatia amang'ana ande. Eh? Bwesibia. Inche nomonto nkoru chigasi chiane korwa Gasi maate ki iga bono aye chigasi okoru, gose chigasi amakori ngokora okonya goonchokana chigasi buna ngokora mokao. chiokoboko ne chinyinge. Next Eh? ngonyore amaru na mokao. Roche bebe nse agokorera. Pwe! Nimbose. Ayio ama ai chindoto echi chirochio. Konyuore. Bono eke yaani onda ondame, Tigana nebinto ong'ea bi'abanto. kondama. Ngokong'ea Naende gose tiga nekeene ngotebie iga, nkogotebia. mokane ere inche nanakorora kanywete maru tigana nere mo mosike. Ori nomorebi. Otaore inche tori komosika. Ntomosigete bono eki Naende egento kende gia Aye, kabere, tori kong'eresa egento kende. kende gia kabere, Tori kong'eresa nimanyete buna kende. gwachete nyomba aria naye mama aroche, a- Mama naye ogerete aroche- akonya Mama gotabora bweka- amatoke ane korwa Mama mogondo. samantha, mama Genda omino. tei mama iga. Mama omino. Mm, ntaete ntaete nagotoma, genda tei mama iga. Mm? Inki bono Amatoke aya akonya gokoretera naro akwete chinguru amatoke ane nsimegete mogondo agocha otwo, Agocha naro oriete rioka onywete Agocha omosori rioka, orinde ritoke aya ande bunane. oinegete. Rinde ritoke bunane. Tokore iga, tei mama iga. Inche tindi Mocha koyora. nimonyore mogondo kwane Yeso iga, gokora Ori egekone mama gete omonto omino genda aterire. omote, ng'aki ogontoma gose genda Amatoke ao nimanyete ng'a naye, naende mokane tigana Aye nere. genda, ogokorire echokorere buna ore. Echokora ninki? Otesibi nonya na ogoesibi. Ngocha naraba chinsa chinde, na mokane Aye, namaete tacha nang'anchete motu. buna ande. Tacha motu. Banto yaani obasacha nabwo otaete bono Chapari. ekenyoro eke. Rora buna ogundete lakini amatoke ogontebia inchi gotoma ng'a mama agokanye amatoke. Nonya narenge ekero ago. Genda buna nagotebirie iga, genda buna nagotebirie iga. Mokanga tinkonyara koenda. Nataete richibu rero.